Oke. Kamera roll. And take. Hai, teman-teman, kawan-kawan internet, anjay. Kawan-kawan dunia online. Iya, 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 iya. Kayaknya seng enak deh kalau hitam putih. Iya. Nanti deh yang edit. Oke, edit deh. Oh, katong su buka bae-bae nih, tau. Iya, iya. Nanti deh yang edit. Karena nanti dalam muka sekalian ya. Iya, iya. Oke, jadi ini perdana katong biking podcast rame-rame. Karena sebenarnya katong biasa podcast paling beta Eko, beta deng sapa, apa, Eko deng teman-teman yang lain. Tapi kali ini katong maeng rame-rame nih, supaya lebih enak sa. Barang tiba-tiba konten kreator datang, katong lagi ngebir. Iya, jelas. Jadi akhirnya jadi. Jadilah podcast kayak gini. Aduh, astaga. Astaga. Astaga naga. Tapi itu seng. Oke, aman. Aman. Oke, teman-teman, semua ini bukan endorse, ya. Tapi beta di sini merasa cupu kah? Bang Farid, ada Ultra? Bukan, bukan merasa cupu, saya merasa suci, men. Oh, iya, iya. Harusnya saya gitu, ya. Iya. Beta ada yang suci di sini. Oke lah. Kebetulan ada air putih, beta ambil di gunung, mau? Boleh. Oke. Air putih itu sopi, Farid. Oh, karena sama sa, berarti air kudus dan suci. Diperas dari puting telur. Oke. Diperas dari air susu mama. Iya. Anjay. Karena orang Maluku percaya mayang, sopi, kalapa itu tuh adalah air susu mama. Anjay. Oke. Ini kenapa katong su bahas sopi? Tolong, tolong stop tumpah sopi. Betul. Benar, benar. Lebih baik katong minum daripada tumpah. Oke, dan ini podcast bersama. Kali ini katong akan membicarakan hal-hal yang terlalu biasa di bulan Februari. Nah. Bulan cinta ya, Farid? Bulan cinta. Atau biasa orang bilang bulan dua. Bulan dua ya, Farid? Iya. Itu yang selalu mama bilang. Iya. Apa ini yang mama bilang? Beda bulan, beda bilalang. Sista pas lain itu, man. Man, beda bulan, beda bilalang. Nyata. Beda ladang, beda bilalang. Betul lah. Beda bulan, beda bilalang. Iya, betul. Beda bulan, beda teteruga. Teteruga batalur to. Sebulan pake payong. Bulan boleh 02, tapi maitua jangan jadi 02. Anjay. Ingat, coblos 01. Betul, ya. No parpol. Betul. Oke, jadi, kemarin kosong, oke, lanjut. Jang lai. Bicara. Ya, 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 ada larang, Farid. Jang lai, jang lai, jang lai bahas bagitu. Kan su lewat, lanjut. Jadi ini karena bulan dua, hari tadi Farid bilang bulan cinta, ya? Iya, betul sekali. Kalau Jona, maksudnya bulan Februari ini maknanya apa bagi Jona pribadi? Pa beta, bulan 02 ni, pa beta kan bulan kasih, jadi katong harus memperbanyak katong pung kasih par, bukan cuman pasangan, bukan waktunya bahwa katong memaknai bahwa bulan Februari katong harus ada pasangan. Hah? Katong memenuhi bulan kasih itu bisa deng sapa sa begitu, bukan cuma dengan kekasih, tapi dengan yang lain juga. Oh, iya. Kayak misalnya keluarga, teman-teman. Barang se ada keluarga? Ada dong, oh, iya, ada dong. Mana sih keluarga? Tadi baru pulang. Kayaknya ini tembok semua. Oke, itu sangat epic ya. Epic sekali. Terdengar kayak beta pung bapa gitu. Bapa yang jauh di sana. Keluarga, ya, bapa yang ada kerja di pulau lain tuh, iya, sangat bijak. Bisa. Nah, kalau Farid, bagaimana tuh? Makna Februari sendiri bagi Farid tuh? Bulan Februari menurut beta sih bulan sunyi par beta. Kenapa kan jadi melo sekali? Beta bulan sunyi karena beta seng tau bulan ini kenapa seng ada yang membuat beta terang bagitu. Jadi katong ni apa, Farid, selama ini posisi? Beda. Beda, ya? Beda ladang, ya? Beda ladang itu. Beda bilalang. Beda bilalang. Ini beda bilalang ini. Oke, Farid, lanjut. Yang beta maksud bilalang laeng ini. Oke. Anjay. Teruskan. Kayak beta ada kepingin begitu ya, di bulan ini nih ada satu datang bagitu ke beta dengan harapan tuh kayak datang dengan kebahagiaan, to. Bukan datang cuma par singgah sa bagitu e. Oh, maksudnya ini yang datang ni bilalang ka manusia? Bilalang. Oh, bilalang yang singgah. Tapi dalam bentuk seperti manusia. Siluman bilalang lah. Yo, man. Oke, gitu. Berarti seseorang, e? Seseorang. Beta berharap segitu. Cuman, ya, beta berharap bulan ini, kalo seng ada bulan ini, bulan depan. Seng ada bulan depan, ada bulan depannya lai. Nah, bulan kan diciptakan Tuhan, diciptakan katong pung otak, supaya katong ciptakan bulan-bulan itu. Ada 12. Jadi kalo 12 su abis, bale ada 12 ke depannya lai. Oke. Begitu tarus, begitu tarus sampe katong tua. Asal jang se jadi bulan-bulanan, e. Iyo. Kasi se jadi kalender tua ka? Iya. Saki lah. Saki skali. Katong berharap ya, Farid. Iya. Semoga ada bilang, maksudnya, iya, seseorang yang datang di ose pung ladang to. Oke. Se pung ladang nih, ya, tau lah. Lumayan. Oke. Katong perkenalkan katong punya brother satu dolo. Brother, perkenalkan diri. Beta nama Joakim. Anjir. Ini kayak wawancara-wawancara gimana? Epic, katong kayak epic, epic, epic. Panggil beta nama Joe saja. Joe. Oh, jadi ini Joakim, ni Yona. Iya. Jadi kalo katong panggil Joe, manga dua-dua? Seng, dia kan Yo. Yo. Yona. Oh, iya. Yo. Bye-bye, bro. Apa arti Februari bagi Joe? Cuman bulan biasa sa. Bulan biasa sa. Seng ada something special begitu? Karena masih belum ada yang spesial. Jadi biasa-biasa dulu. Sejauh ini menjalani Februari itu kayak bagaimana? Apa cuma main-main sepeda kah atau biasa bikin apa di bulan Februari? Cuman jadi tolak ukur apa yang belum dituntasin waktu Januari aja sih. Benar, benar. Sangat terstruktur sekali. Kira-kira apa yang ingin Joe capai di bulan Februari ini? Ini kan sudah 2021, ada corona, ada banyak hal. Betul. Apa yang ingin dicapai bulan ini? Pengen kampus offline. Iya, barang seng enak sih. Hype, rindu, rindu online. Offline. Offline. Apa yang paling dirindukan dengan kampus offline? Kampus offline. Bisa ketemu teman-teman. Kalau Kak Yo bagaimana? Kampus offline bagaimana? Kebetulan beta Kebetulan beta, ya, gitu. No campus, no die. Oh. Campus no die. Apa sih itu kampus? Itu soal harapan-harapan, apa yang mau dong capai, gitu. Betul. Kalau soal percintaan sendiri, biasa nih katong lihat teman-teman tuh kayak ada bulan Februari itu selalu harus menyediakan yang namanya kado. Betul. Betul. Beta juga kurang tahu ini budaya Budaya luar sih. Valentine Day ka, hari kasih sayang ini dari bagaimana? Itu sebenarnya itu dari luar. Dari luar. Nanti sejarahnya ada di sini, teman-teman. Farid, saya edit. Iya. Saya taruh sini. Link, setidaknya link berita. Oke. Oke. Tapi seng mau. Hah, bisa jadi. Oke. Jadi, ini dari luar dan katong akhirnya ikut-ikut. Pokoknya kalau katong su pacaran itu tetap mo tanggal 14, itu pasti katong punya pasangan kasi kabar, "Weh, siap kado, besok katong pi tukar." Mo pi tukar di pante ka, di mana ka, di rumah makan ka, intinya harus ada tuh. Kalau seng sesuatu terjadi. Oke, ada juga yang menikah di bulan-bulan ini, ya. Dan ini yang beta mau tanyakan, kira-kira menurut dong, bulan Februari dengan kebiasaan tukar kado ini, dong pandangan bagaimana soal, apakah katong memang harus bali coklat, katong harus kasi bunga, atau katong memang harus bali rante, apa, berlian ka, katong harus kasi apa par dong? Ataukah bagaimana cara dong merayakan? Tapi sebelum itu pernah seng? Ini beta mau tanya satu-satu. Pernah seng tukar kado waktu skolah deng cewe? Mati seng. Kalo di skolah, kebetulan beta sangat menolak skali deng gambaran tukar-tukar kado. Karena beta pikir tuh kayak, kenapa musti satu hari ini, padahal katong bisa setiap hari deng akang. Begitu. Ngerti seng? Tuh, Fadel. Betul seng? Fadel. Farid Abbas. Maksudnya kayak, kenapa musti biking satu hari khusus bagitu? Padahal setiap hari itu hari-hari khusus pasti, begitu. Iya. Tuh, jadi, bisa nih. Every day is Every day is you. Anjay! Bukan special, is you, man. Is you. You ni sapa? Ose tunjuk mic. Oh, you. You itu ose. Langsung, langsung, kasi foto situ, kasi foto. Kasi foto, jang lai. Jadi batul ini balom pernah selama SMP, SMA, balom pernah tukar kado? Selama beta hidup 19 tahun. Seriusan, seriusan nih. Biar ini konten, tapi jujur, e. Jujur. Oke, baik. Jadi biasa kalau waktu itu deng cewek bikin apa di tanggal 14? Seng ada, dong samua tukar-tukar coklat. Bukan tukar carita? Tukar carita ini. Oke, oke. Lanjut. Tukar carita. Ini podcast. Ini podcast, bro. Hey. Oh, salah konten. Ada. Oh, salah. Oke, lanjut. Ya, beta merasa kayak ngapain bagitu e, pigi kasi coklat, kasi kalung dan lain-lain di satu hari ini, to. Banya hari-hari spesial bagitu e. Tanggal-tanggal spesial tuh banya. Kenapa harus 14 Februari? Iya, makanya beta tanya tadi. Lalu tanggal 14 tuh kong biking apa? Ya, beta tanggal 14 tuh biasa deng keluarga, to, deng beta pung tamang-tamang. Jadi seng pernah deng ces satu kali pun? Seng pernah. Karena sangat konsisten sekali. Iya, karena keluarga. Karena apa? Karena jang ada sesuatu di alam sana, seng ada. Oh, iya. Karena apa? Cewek jua seng ada. Itu ada, cuman ya kayak beta seng mau spesial bagitu lah. Kadang-kadang kalo katong talalu menginginkan seseorang, la katong lia awan, awan bentuk bisa kaya dia. Anjay. Itu yang kadang-kadang orang jaga bilang itu penglihatan. Kata dong lia sesuatu di atas, padahal itu cuma angan-angan saja. Ah, ini beta ada ingat satu. Beta ada ingat satu. Ingat satu? Oke. Kenapa beta seng mau bagitu? Karena ketika katong, semisal katong su kasi ni 14 to, dan ketika seng minta-minta putus, to, pasti katong pikirkan barang yang waktu tanggal 14 Februari itu yang dia kasi. Dan itu sangat-sangat beta seng mau. Maksudnya seng mau inga-inga akang? Seng mau inga-inga akang. Jadi, beta seng mau kasi barang, beta seng mau terima dia pung barang bagitu. Karena ketika beta terima, kaseng dia terima beta barang, pasti sa mengingat masa-masa waktu dolo. Itu yang beta seng mau. Tapi bukankah hati itu lebih sadis dari barang? Kalo se su kasi hati, itu lebih sadis to untuk diingat. Anjay. Tapi katong pung barang tu kasi deng hati, Kaks. Katong pasti walaupun beda barang, beda bilalang. Walaupun katong cuma kasi foto, foto tu barang to. Walaupun katong kasi foto, katong pung foto akang Polaroid to, foto kasi ne, katong foto, cek, kasi. Itu deng hati tu. Tapi itu foto deng hati. Makanya, beda ladang, bilalang. Itu. Terbaik. Terbaik. Kita sekarang paham. Kasih paham dia, kasih paham dia. Kasih paham. Oke. Oke, itu carita yang luar biasa dari Farid, beta seng sangka. Iya. Kalo Jona, semoga caritanya beda dari Farid, jang bilang, "Oh, se seng mau kasi apa-apa lai." Di masa-masa SMP atau mungkin se su mulai tukar kado dari SD? Dia tukar liur. Memang beda. Deng bilalang. Bilalang. Bilalang, e. Tukar liur. Oke, kalo Jona bagaimana? Pernah tukar kado dengan pacar waktu SMA atau SMP? Itu hal-hal yang beta rasa kaya pasti beta pernah bagitu, beta pernah kaya meramaikan sebuah momen ini gitu. Ah, tapi pernah kasi? Pernah lah. Pernah, beta pernah kasi kaya sampe kaya dari mana e? Dari dulu yang beta seng, belum menghasilkan e, katong masih dari kacil-kacil masih mengharapkan duit orang tua, duit ya buat jajan. Itu beta su rela kumpul, kumpul dari masih Januari lah itu semua. Mau jajan tuh, kumpul tuh, harus kumpul lah. Biar akang 5.000, berapa ribu, bagitu to. Katong buang uang angkot tu beta rela bajalang kaki sa. Rela seng makang. Se sekolah di mana waktu SMP? Di sekolah di Kalang, kalo SMP di SMP 6. Oh, se tukar ni SMA ka SMP? SD, SMP beta tetap lakukan, men. Lalu se bajalang kaki dari mana sampe mana? Dari Kalang Budo sampe di Gang Singa saja. Dekat, kampret. Soalnya kan kaya orang tua kasi uang jajan, beta pernah mengalami itu kaya seng punya penghasilan, akhirnya beta harus Bukan seng punya, balong, ya, kecil. Balong punya penghasilan, akhirnya beta harus kumpul uang jajan demi merayakan event itu, event hari kasih sayang. Kasih sayang. Masih ingat seng hari itu tuh kasi apa? Kado pertama e, bukan yang kedua. Dolo tuh kaya kasi bunga. Tapi yang pertama yang se kasi tuh bunga? Atau apa? Ini yang beta tanya nih, barang pertama. Beta seng sampe, beta memori mungkin short term memory, katong orang-orang kreatif kebanyakan short term memory. Ya, beta seng, beta seng. Andret sisa baru lupa se pung, apa namanya, hard disk sama ini. Yang bahas di sini, Bang. Jadi kaya, dolo tuh kalo seng salah beta pernah kasi, yang beta ingat-ingat, beta kasi coklat, beta kasi bunga. Bahkan di saat samua orang kasi buat dong pung pasangan, dan beta sementara seng ada pasangan, beta berusaha untuk, ya, kasi untuk orang-orang yang beta anggap itu kayak bisa dikenang begitu. Oh, iya. Walaupun memang coklat bisa habis, jadi tai, tapi setidaknya itu bisa jadi momen yang bikin dong sanang begitu. Setidaknya bisa bikin satu senyuman di hari itu, gitu. Iya. Sekali. Dalam sekali. Jadi kayak bagaimana, dulu-dulu tuh memang rasa bagaimana, cuman ke belakang-belakang ini, beta rayakan itu bareng beta mama begitu. Lebih banyak deng mama? Beberapa tahun, ya, belakangan itu beta rayakan deng beta mama. Karena memang seng ada pacar atau karena? Bukan, karena beta bukan, waktu itu jua beta ada pacar, cuman beta seng rayakan deng beta pacar. Beta bahkan kayak, selama ini beta mau dikasih di hari ibu, beta rasa kayak seng enak gitu. Tapi beta rayakan akang dengan hari kasih sayang deng beta mama begitu. Jadi, beta taru bunga di Alkitab setiap waktu itu beta mama su mulai rajin untuk saat teduh pagi-pagi hari to. Beta kasi di atas Alkitab. Dan itu yang rasa beta bangga tu, bahwa antua, apa namanya, foto akang antua pe, dan antua posting. Antua kayak rasa itu sweet saja begitu. Karena beta seng pernah rayakan kayak beta mama ulang tahun, beta seng pernah kasi, apa namanya? Hadiah. Kasi hadiah, kasi kue, seng pernah. Beta hari ibu seng pernah rayakan. Cuman belakangan ini beta bikin akang di Valentine Day deng beta mama bagitu, beta kasi bunga di saat antua mo bangun tidor untuk ke Tuhan, antua liat bunga. Dan beta kasi satu notes kacil bagitu to. Notes. Iya. Kasi notes kacil, "Selamat hari kasih sayang, Mama." Ya, beta rasa bahwa seng samua momen hari kasih sayang tu harus dirayakan deng pasangan begitu. Iya. Itu poinnya. Jadi kaya katong bisa berhubungan deng sapa sa, deng katong pung orang tua, deng katong pung pasangan, deng katong punya teman. Katong bisa rayakan itu kapan saja. Tapi untuk kasi rayakan saja, untuk katong mo selebrasi, beta rasa di orang tua itu paling enak sa. Kaya langsung rasa lega, kaya katong canggung-canggung di saat katong canggung-canggung mo kasi rayakan deng sapa, katong cairkan deng itu, deng orang tua sa. Gitu. Kalo Jo, pernah seng waktu sekolah tukar kado? Kaya tambah galap ka katong torang tadi ko. Seng apa-apa. Seng pernah sih, beta seng pernah. Seng pernah. Kalo mungkin Valentine, kasi nasi padang. Enak. Biar kanyang e. Biar kenyang. Karena coklat su mahal. Iya, betul. Sadiki, aku beli nasi padang. Nasi padang. Murah. Iya, iya, iya. Cuma kadang-kadang kayak gini, ada orang bahkan di saat-saat momen mau rayakan Valentine Day, dong rela gitu untuk membikin dong pung harga diri jadi murah gitu. Jadi asal ada, kayak seng ada punya pasangan nih. Jadi sapa cowok yang mendekat langsung mau sa, atau ada cewek yang mendekat langsung mau gitu. Iya, benar, akhirnya benar. Demi momen Valentine Day dong rela kasi murah dong pung diri begitu. Pendekatan seng intim, akhirnya langsung pacaran demi mau rayakan sama-sama. Oh iya, betul. Ini yang paling banyak terjadi, itu kayak macam dong bilang, kejar target. Ya. Ada modus-modusnya, ya ada mau yang punya hadiah memang seng mau lari kosong toh. Betul. Betul, seng mau lari kosong. Berepet malam kan seng mau kosong. Angin, men, dingin. Tahu toh? Dan ada bulan-bulan ini. Dan ada juga bagitu-bagitu for sosial media sa. Oh iya, untuk foto-foto lah. Foto-foto sa. Jadi, dia pung tamang dekat to bilang, "Eh, sabantar malam, ka seng beso katong pi jalang-jalang jua? Beta anggap se jadi pacar jua," bagitu. Oh, jadi bohong-bohongan aja? Bohong-bohongan saja, for postingan sa, "Selamat hari kasih sayang," tu baru foto, selfie, bumerang. Padahal orang pung laki. Padahal orang pung laki. Nah, itu lai. Epic. Epic. Kaget bagini lai, ih, dia pung istri datang. Marah. Itu lai marah lai. Baru kaget bagini, ih, pejabat. Itu epic sekali. Itu yang lebih epic. Itu lebih epic sekali lai. Ini terjadi, ini terjadi. Terjadi. Sekarang ini banyak penangkapan-penangkapan seperti itu. Oh, betul e. Istri-istri ini sudah mulai tahu GPS. Iya e. Jadi laki-laki kalau bajang usahakan tuh memang seng boleh 5, 4G. 4G. 5. Wih, tapi paling galap, ih. Apakah Farid bisa atur ka sekarang? Coba, mari. Nah, ini. Anjir. Ini epic sih. Yang katong pung kamera su baru. Oke, teman-teman, katong baru ganti kamera, sorry. Ya. Ini yang baru datang. Hah? Yang baru datang tadi. Baru datang. Baru datang tadi, baru bali. Oh, iyo, baru bali. Tadi di Mardika dapa lia, ih, murah e, langsung bali. Oke, man. Iyo. Mardika e, man e? Mardika. Mardika. Ini kamera ikan bukan? Kamera ikan. Oh, oke. Tadi tarbang lah. Ini kayak di laut begitu terang e. Terang. Oke, katong lanjut. Dan kebiasaan yang terjadi adalah saat Valentine Day itu beta pernah ingat, itu biasa beta pernah bikin konten, bikin satu karya dengan Martin Resort, itu Ranjang Puisi. Nah, katong sering bikin itu tuh tanggal 13. 13. Kenapa? Supaya katong mencegah terjadinya, apa namanya, Apa tuh? Penumpukan di hotel dan penginapan. Oh. Jadi dari segi bisnis mungkin agak rugi, tapi dari segi keperawanan, banyak gadis tumbang malam itu. Ah, iya. Kadang-kadang kayak perjaka dan perawan akan tumbang malam itu. Jadi ini tujuannya mulia untuk menyelamatkan generasi tidak jatuh malam itu. Karena memang banyak-banyak, ada isu-isu, ada kabar-kabar bahwa hari kasih sayang tuh paling enak kalau kasih badan. Oh, oh. Ya gini, kalimatnya tuh sederhana toh, Jo toh. Se sayang beta seng? Se sayang beta seng? Kata sayang. Sayang. Kalau se sayang, se kasi itu ka. Kanapa harus kasi itu? Itu bukti kalau se sayang beta. Dan betapa baik, apa, kemarin katong bilang lemah atau mudah dirayu atau bodoh kah? Banyak perempuan yang jatuh dengan kalimat itu. Betul, betul. Jadi, hanya dengan, bayangkan, hanya dengan seolah kalimat itu dia punya kekuatan magic. Magic. Bayangkan, langsung buka dada, cok. Oh. Begini? Kan begini? Semua. Oh, iya. Oh, begini? Ya, kadang-kadang ada yang begini juga, toh. Oh, iya. Ada yang dari sini. Tapi orang biasa begini, Bang. Se pengalaman kapa begini? Seng. Oke, nonton. Seng. Beta biasa buka baju begini. Oh, iya, oke. Tapi balom tentu orang sama begitu, man. Oh, iya? Oke. Jadi, penginapan pono, hotel-hotel pono, dan katong lihat itu malam itu tuh, banyak orang yang akhirnya, ya, ada yang hamil, ada yang masa depannya otomatis terganggu toh. Mau jadi polwan ka, toh, parampuang laki-laki juga menghamili laki-laki ini, akhirnya pendidikannya juga gagal, dan lain-lain. Jadi ada banyak dampak hanya dari satu malam itu. Betul. Jadi kasih hadiah bikin sanang parampuang, toh, bikin sanang laki-laki, dan akhir-akhirnya adalah dua-dua tanam saham. Tanam saham, bro. Oh, iya. Sekarang kan banyak aplikasi tanam saham, toh. Iya. Mungkin sekarang lebih bagus. Itu yang sering beta lihat. Kalau yang dari dong lihat bagaimana? Mungkin ada dong temukan. Kenapa sih ya, kalau Valentine tuh dong kasih coklat? Iyo, iyo, iyo. Itulah ya. Iyo. Kenapa tuh? Ternyata beta kan pernah pendidikan di luar. Coklat itu bisa meningkatkan libido. Oh, gitu. Ada coklat? Ada. Nanti beta kasih se coklat, kawan. Beta lihat, beta lihat. Libido itu apa sih? Itu meningkatkan hasrat nafsu. Itu. Suks, suks. Oh. Suks. Oke. Oke. Kan tahu kan? Nah, kenapa harus kasih coklat? Karena itu libido. Jadi lain kali kalau misalnya se tamang laki-laki ka kasih coklat, awas, bro. Oh, iya, iya. Untung beta balom pernah kasih coklat deh. Jangan, jangan. Itu sih yang beta tahu. Karena kalau seng coklat, wine, anggur, karena memang mabuk dan juga bisa mempengaruhi suasana, itu aja. Iya. Jadi kalau udah kasih coklat, kalau di luar, nah, hati-hati. Kalau pasangan kasih coklat tuh pasti ada niat. Mau. Sio, kasiang, misalnya kalau dia seng ada uang tuh, baru coklat itu dia mama kasih par dia. Baru dia kasih le par dia pung cewek itu. Iya. Ah, itu libido dari mamanya lah. Iya. Libido dari mama. Iyo, itu yang sering terjadi ya memang di Ambon. Jadi, apa ya, katong berusaha untuk mengingatkan saja lah. Katong di sini seng menggurui-menggurui, tapi kasih ingat karena memang banyak generasi yang jatuh karena malam itu. Padahal seharusnya yang tadi kayak Yona bilang, tadi teman-teman bilang bahwa ya seng harus dengan pacar juga, ada dengan pasangan, ada dengan teman-teman. Misalnya, ya, Joaki mungkin mau gowes di Masohi, iya, toh, jalan-jalan dia merayakan 14 Februari itu dengan hitung jalan berapa kilo, berapa kilo jalan, gitu. Mungkin, ya, Yona mau menghabiskan 14 Februari itu dengan bikin konten. Betul. Misalnya di pante, atau Farid juga, yang tadi Farid bilang, Farid mau dengan keluarga. Betul. Jadi ada banyak cara yang bisa teman-teman gunakan di hari itu. Selain rencana busuk itu. Iya. Selain eksekusi rencana busuk itu. Itu? Betul. Jadi mulai alasan-alasan nongkrong, dudu, su mulai galap-galap, cari tampa galap. Di Ambon sekarang kan pemerintah su mulai tarang lampu to. Iya. Kayak di Christina su mulai tarang. Tarang skali. Polisi jaga lewat patroli. Iya. Karena corona to. Iya. Jadi dong memang sudah, Lahan-lahan itu semakin sempit, teman-teman. Jadi beta rasa sekarang ini dong mulai laha. Jauh. Baik, ketika pesawat lewat kan, tidak dengar to. Tidak dengar. Jadi pake momen-momen pesawat lewat itu kan berapa detik itu. Betul. Landing, bro. Jadi pesawat landing, dia landing lai. Pesawat landing roda, dia landing dada. Beta bilang ada rima, bro. Iya, iya. Apa beta ni rapper? Anjay. Jadi memang itu yang harus diantisipasi lah. Iya. Kalo tamang-tamang bulan Februari mo nongkrong dengan dong punya sahabat-sahabat to, ya dudu-dudu mo minum-minum sadiki to, iya, carita-carita, kali bisa tukar pikiran tentang dong punya perjalanan pendidikan, perjalanan karir ka, jalan saja begitu. Jadi itu lebih berguna. Ya, kadang-kadang beta mau bilang lebih bae dudu, parampuang dudu carita orang. Iya. Maksudnya bukan itu baik juga, tapi ya, lebih bae dudu carita-carita daripada dong pigi kasi diri. Karena yang kadang ada ini, ada momen-momen di 14 Februari itu bikin ini kayak, saat se menjelang 14 Februari dan se masih sendiri, kadang tuh se langsung berpikir bahwa, "Anjir, beta seng dapat pasangan nih." Kayak kasihan sekali. Akhirnya, apa, ada, bukan, bukan. Kadang ada yang kayak, "Anjir, beta seng tau mo rayakan deng sapa." Akhirnya bale lai par mantan. Iyo, batul. Itu. Kasi bahu ulang. Kasi bahu ulang. Padahal sudah yakin, sudah tekad bahwa, putus. Anjir, ini su seng bisa dipaksakan lagi, su seng bisa jalan lagi, su seng bisa lanjut lagi. Padahal demi momen ini dong musti balikan. Ya, sopir-sopir oto bilang, daripada lari kosong, lebih bae angka ana skolah. Iya. Iya, biar bayar murah tuh. Iya, karena memang itu keadaan sakit. Kebanyakan kan anak-anak dong seng mampu tahan rasa kesepian. Atau mungkin karena apa ya, kayak gengsinya orang saat 14 Februari pasti ramai di sosmed. Iya. Iya tuh. Tentang foto-foto, merayakan, itu banyak yang merayakan, akhirnya dong merasa, "Ih, kok beta seng turut merayakan," gitu. Sakit, bro. Akhirnya dong harus merayakan dengan yang lama-lama itu. Saran beta, teman-teman, tanggal 14 Februari itu pesan saja barang di mana kah? Ya. Di toko-toko online. Nah. Biar ya, kalau misalnya ada yang datang, barang datang. Oh, untuk gitu. Menghibur diri sedikit lah. Gitu. Pesan kue-kue, ya, jajanan-jajanan di Batu Merah kah, di Galala kah. Kadang tuh kalau rayakan baru paket, anjay. Ya, memang sih ada orang yang panggil se di pintu, tapi kalau yang datang kurir, bukan kurir kan, "Selamat siang, Yona. Barangmu telah datang." Habis itu difoto, bro. Habis itu difoto. Di-upload. Di-upload. Sama saja. Iya, bedanya cuma di perasaan. Iya. Difoto loh. Karena itu untuk kepentingan. Kalau ini kan untuk keperluan perasaan, bro. Iya. Ya, ada bedanya sedikit. Ya, tapi itu cuma katong pung saran. Iya. Daripada dong galau-galau, toh. Nah, itu. Selain momen-momen Februari itu, kira-kira di bulan ini tuh ada apa lagi selain, ya, kasus-kasus yang kayak tadi katong bicarakan? Bulan ini bisa dibilang katong pung bulan cuan. Anjay. Ini se pung bab, bro. Iya. Jelaskan. Karena walaupun dalam kondisi corona begini, katong bisa mendapatkan uang dengan QR code. Oh, begitu. Coba lebih lanjut. Jadi, itu semua, apa namanya, semua cashless lah. Semua tu tinggal scan sa. Oh. Dapa uang, begitu ya. Jadi maksudnya katong ini cuma scan dapa uang? Scan dapa uang. Enak ya? Sekarang teknologi, kaks. Uang itu dari mana? Sapa uang yang kasi pa katong itu? Beta baru tahu. Beta lai. Iya. Jadi, tinggal kasi kotak itu deng kotak-kotak kecil itu, akang pung kode itu ke grup keluarga, itu langsung katong pung uang banya. Tergantung keluarga lai, kawaja ka. Oh, ini tergantung jumlah keluarga? Tergantung keluarga yang kasi berapa, gitu. Ih, sabi sih. Iya. 14 Februari bukan cari cewek, cari pekerjaan. Pekerjaan. Cari uang. Cari uang, nah itu. Bisa lai. Tapi sabar loh, tambah gelap lai. Sepertinya katong akan kaya, guys. Gara-gara scan barcode saja. Di mana ada barcode, beta mau scan. Cari, cari, cari. Bisa. Tapi kadang-kadang juga begini ya, men. Ada kayak, menjelang 14 Februari itu banyak-banyak promosi-promosi yang memang mendukung untuk daerah itu, men. Kayak misalnya penginapannya diskon, habis itu ada promo-promo dari tempat, apa namanya, penginapan atau hotel gitu, kayak dong tuh mendukung kayak tahu bahwa 14 Februari itu, iya, akan terjadi kayak gitu. Itu momennya, itu kan momen. Maksudnya, katong sebagai, ya, katong bilanglah konten kreator, berusaha bikin konten untuk mengedukasi teman-teman untuk tidak melakukan hal kayak gitu. Tapi percuma sa kalau misalnya kayak hotel-hotel dong bikin promo di 14 Februari. Men, itu dong punya, ya, lahan, punya, iya, punya marketing. Tapi beta rasa kayak, beta rasa kalau dong bikin bagitu, ya itu dong punya pekerjaan. Tetapi kan ini berpulang kepada diri sendiri, toh. Ya. Betul. Ya, kalau memang yang sudah berkeluarga mau ke sana kan ya aman. Seng masalah. Justru diskon untuk keluarga kan bagus. Iya. Nah, seng bagusnya diskon untuk anak-anak yang masih sekolah, masih sekolah, misalnya. Mungkin ada kayak penerapan. Terus kayak macam di sini ada yang kurang-kurang ketat, dong lia anak-anak balong pung KTP, dong kasi masuk, iya, misalnya. Betul. Ada yang nakal-nakal mungkin. Itu yang katong takutkan, karena kan kalau anak-anak punya penginapan yang misalnya 100.000 atau 120, ya anak-anak SMP sekarang itu balong cukup uang paket 1 bulan, dong nekat-nekat saja to. Gitu. Jadi, itu yang Jonathan tadi sampaikan tuh betul. Jadi itu memang harus diwaspadai lah. Seng boleh kayak gitu. Men, se seng minum? Seng. Seng ada Ultra barang. Seng apa-apa tuh kalau katong sama pegang. Buahvita apel. Iya. Anggur. Iya. Gejawas. Gejawas. Paling ini kan satahun sakali, macam musim cengke to. Iya. Jadi memang katong harus memang naik ika bae-bae, patah bae-bae, iya, jual bae-bae. Iya. Beta seng mengerti akang filosofi apa, tapi ya sudahlah. Kurang lebih begitu sa. Apa lai yang biasa terjadi di Februari? Terasa katong bahas yang tadi su cukup-cukup penting-penting e. Iya, iya. Par tamang-tamang. Setidaknya hari ini katong dudu seng sia-sia. Iya. Ada pesan. Nah, sekarang pesan. Pesanlah untuk teman-teman di bulan Februari. Mulai dari yang paling kecil, sorry bro, yang paling besar. Apa e? Beta mo pesan apa e? Cuan. Pesan kamera? Seng, beda. Oke. Itu laeng-laeng. Oke. Iya, beta pesan satu sa. Dekat deng orang basar. Anjay. Karena sapa Beta ni dekat di sini. Beda, beda, beda maksudnya. Oke, mas. Basar tuh basar ini. Oh. Oke, iya, mas. Tahu tuh maksudnya. Ada bang, beta tahu bicara cuan sa. Nah, iya, iya. Dekatlah deng orang basar, supaya? Karena dari basar tuh pasti kasi katong kacil. Yang kacil bagini. Oke, oke. Ya, pasti ngerti lah, tuh maksudnya. Beta lagi berusaha untuk meresapi akang. Iya, maksudnya orang-orang basar tuh pasti sa kasi. Nih. Walaupun itu uang haram ka, uang apa, tetap kasi sa. Tetap ambe. Karena uang nih. Karena uang. Kalau misalkan bukan uang, pasti orang seng ambe. Walaupun anjing, beta seng tau bicara apa, barusan. Jadi ini pesan yang luar biasa, teman-teman. Beta rasa beta mulai paham. Paham saja. Jadi, paham. Dekatlah dengan orang besar. Karena yang orang besar akan memberikan yang kecil. Yang kecil yang orang besar berikan, itu di mata katong yang kecil sudah besar. Iya, itu maksud. Terima kasih meluruskan beta. Oh, terima kasih. Saya memang bengkok dari awal, men. Bengkok. Oke. Bengkok. Jona. Kalau beta sih, semoga hari kasih sayang tidak dirayakan dengan kasih badan. Iya, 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 iya. Singkat, padat. Jelas. Jelas. Harta, tata, Valde. Walaupun seng nyambung. Seng nyambung. Harta, tata, tanta. Yang di depan, bro, yang di depan. Kalau Joe? Beta seng tau ini. Apa e? Mungkin ya, berkaitan dengan sepeda mungkin. Iya. Ya, beta Loko Baya lebih baik cari pekerjaan daripada cari cewek. Iya. Alasannya? Ini kan udah masuk new normal. Apalagi vaksinasi nasional, internasional tuh jalan. Iya. Otomatis teman-teman kemarin yang udah di-PHK atau yang udah nggak dapat pekerjaan, mulai terbuka lagi lowongan kerja baru. Itu momentum. Iya. Jadi betul-betul harus fokus ke situ. Yoi. Masa depan bukan cuman soal cewek, gitu kan? Bukan soal cewek. Benar, men. Bangun diri sendiri, iya, baru bisa bersama dengan orang lain. Masa depan bukan cuma soal cewek. Masa depan bukan cuma soal ngewe. Tapi soal bekerja dengan baik untuk keluarga, untuk diri sendiri. Oke. Supaya katong bisa lihat matahari sore. Ada rima ada. Betul. Oke, teman-teman, beta rasa itu katong punya podcast yang cukup bertalenta di hari ini, berkualitas dan berdedikasi. Betul. Terus ini podcast pertama yang beta bikin yang nilainya bagus. Nah, dan podcast pertama yang mulai dari terang sampe gelap. Ya, teman-teman nanti jang kaget karena katong video berubah-ubah warna. Iya. Karena ini podcast bunglon. Iya. Sesuai dengan bulan ini tuh. Iya. Berubah-berubah. Berubah-berubah. Karena pasti sa cowo yang dekat deng cewek tuh bunglon sa. Oh, begitu. Iya, iya, iya. Ngerti seng? Ini jadi asik lagi. Farid baper, Farid baper. Ah, lanjut. Ngerti seng? Lanjut, lanjut. Ini jadi, penutup yang bagus. Jadi, kayak cowo tuh dekat for Faldi, for dapa itu. Dapa dada. Tangan. Dada kiri atau kanan? Kan parampuang dua-dua ada. Kenapa musti satu? Kalo ada dua. Man, ini bukan dada ayam, man. Dia paham, dia paham. Kasih paham. Kasih paham. Oke, teman-teman. Itu pesan yang luar biasa, penutup dari Farid. Yo, man. Oke, katong akan baku dapa di podcast berikut. Oke. So, sampai baku dapa dan amato. Amato. Amato.